Tsis yog tias siab phem, yog kuv xav tias qhov plab ntug no yog hais tias kuv qhia tau koj, kuv twb qhia koj lawm ua ntej tsis kom leej twg paub, tiam sis kuv qhia tsis tau koj, kuv thiaj tsis qhia koj. Tus neeg no ces koj paub tias kuv hlub koj tshaj npaum twg los dua lwm tus. Kuv lub txiv nkauj xwb, kuv muaj ib tsev neeg los nws tsis lam hlub kuv, koj thiaj ua li kuv mob siab. Txhob quaj quaj mas los yog. Koj paub tias kuv saib koj cov duab mas hnub no kuv quaj ib hnub tsaus ntuj. Yeej paub tias koj quaj heev, kuv yeej quaj, tiam sis txhob quaj na, kuv hais koj na. Yog tias koj hlub kuv thiab koj tseem xav tias kuv thiab koj tseem xav tias kuv tsis tau koj los wb tsuas ib yam nkauj muam nraug nus, ces koj tu koj lub kua muag txhob quaj nti na. Koj xav tias ntawm kuv thiab koj, kuv xav tias ntawm koj thiab kuv, ib txhia yog kuv tseem yuav ntsib koj dua lwm tiam no thiab tseem yuav ntsib koj yog kev yam ncuav no, koj puas xav li kuv xav thiab? Xav los mas. Pov, ces neeg tuag kiag lawm, mob lub siab los lub ntuj, yog txoj mus tsis txog koj, tsis tau koj li os lub ntuj. Thov txim los mas, tiam neeg no ces kuv ua tus txhaum, txhob tias li yam na. Xav tias noj tshuaj haus tshuaj kom txov koj txoj sia, qhov kom pab tsis tau koj. Koj ib hnub ob hnub koj nyuaj siab, tiam sis hnub puav no koj yuav zoo siab, koj yuav kaj siab, koj tsis txhob tias kom ruam na. Pov, yog tias yog hnub no koj mus ua koob txhis tsis mus los? Pov, kuv tias koj puas mus koob txhis na, koj paub tias kuv xav ntsib koj heev li no los kuv thiaj tsis xav kom koj los me tag nyiaj no los. Kuv yeej paub los mas, kuv los yeej xav ntsib koj kawg, tiam sis lub sij hawm no wb yog tus neeg muaj cuab muaj yig lawm, tsis txwm ib yam thaum ub. Tub hluas tsis tau muaj poj niam mus tau, tej no kuv twb yog ib tug tub hluas muaj poj niam lawm. Kuv mus hauj lwm los ntshe kuv tsis tau qab lub vaj lub tsev, kuv tsis mus tham hluas nkauj los ces koj muaj siab xav ntsib kuv los ces tos me ntsis lej zog me ntsis kuv soj seb puas muaj lub sij hawm tuaj ntsib koj. Pov, koj dag hais tias koj mus koob txhis na koj tuaj ntsib kuv. Nram uas thaum koj tsis tau muaj poj niam, wb nyob ntawm roob ntawd, kuv nrog koj ib hnub ib hmo ntawd, kuv lub siab puas kaj, kuv mam li zam txim rau koj mus. Ua ntawd mas ces tib hnub kuv khoom zog me ntsis seb kuv hais seb lawv puas pub, lawv pub ces kuv mam li tuaj. Koj txhob hais puab mas, koj dag tias koj mus koob txhis no ces koj mus lus ces puab nug koj tias twb yog kuv maj maj, kuv mus kuv tsis tau muaj sij hawm los xwb os mas. Pov, es kuv xav hais tias koj yeej nco kuv kawg, kuv yeej nco koj kawg, tiam sis yog muaj hnub twg kuv khiav los tau koj tus hlub mas kuv zoo siab heev, yog muaj siab tiag hlub ib ob leeg. Ua li ntawd los mas, tiam sis koj paub tias hlub ob leeg no yeej tau kawg, tiam sis ib hnub mus ua hauj lwm xyiv fab lug, ib hmo ces pw lub siab quaj ntsuav xwb no los. Pov, ib hmo ntshe koj nyiam puag koj tus poj niam lub xub ntiag, ib hmo koj tsis tso li os. Ntuj, cas yuav hais ko na. Koj paub tias kuv nco koj lub xub ntiag thaum koj puag kuv pw ib hnub sev ntawd na, kuv nco koj tas no, kuv muab xav ua hnub ua hmo nco no kuv twb pw tsis tsaug zog, teb los tsis xav ua, pob kws los tsis xav nplais. Kuv niam tias, ntuj niam ntxhee, koj chim siab los koj, koj yuav ciaj los yuav tuag? Kuv tias kuv yuav tuag tag xwb niam no xwb os. Txhob xav li ko mas no yog, yog tias koj hlub thiab koj tseem saib kuv lub qhov muag ces koj txhob tsis xav li ko. Txawm tias txom nyem thiab tiam neeg no yuav nyuaj siab npaum li cas los koj tswj koj tus kheej kom ruaj ruaj na. Tiam neeg no tsis tas tias kuv lub caij nyoog no kuv twb mus ua luag li vauv, kuv twb mus ua luag li txiv lawm tib pliag. Es yog tias kuv muab koj saib zoo li kuv ib tug muam xwb, yog tias koj noj tshuaj twg thiab kuv zoo li koj ib tug nus, kuv tseem yuav nrog koj npaj npo koj lub neej, npaj npo koj rooj tshoob kom loj tshaj. Pov, yog tias koj hlub kuv tiag no, nto npe thiab los mas. Koj hlub kuv tiag no koj tuaj ntsib kuv, koj yuav ib yam dab tsi rau kuv puas tau, es kuv muab koj lub tshuaj nias mus ib sim neej os. Yog tias hnub twg kuv tau ces kuv mam li tuaj. Koj tuaj es koj yuav ib yam dab tsi tuaj rau kuv es? Kuv hais tias ib tug uas nkauj nraug ib sim neej, kuv tsis tau yuav koj los kuv mam nco koj mus tag ib tiam neej os. Koj tuaj ntsib kuv tiag tiag na, koj tsis tuaj ntsib hnub twg kuv hu maiv koj tsis tuaj teb. Koj hu tuaj ces kuv niam thiab kuv cov neeg txawv tsis muab kuv teb lawm. Li ntawd mas kuv mam nco ntsoov koj lo lus hais os. Nco ntsoov na, txhob nco qab kuv vim hais tias kuv nco nco koj mus xwb tiag. Tsis txhob quaj los mas yom. Koj paub tias koj quaj kuv nyob ntev kuv hlub tau koj, txhob quaj quaj lawm na. Nkawd me, koj mus coj los puab niam puab txiv coj tuaj koj yuav. Kuv tsis mus coj tias lawv yuav xa tuaj lawm mas. Koj tsis paub koj ntxuam coj mus kaus los? Yooj yim npaum hais ko mas, yog yooj yim npaum hais ko ces ib lub tsis mas plaub ntug li no los mas. Mas yog na, yog kuv tsis muaj hmoo los yog tsis kuv tag ntawd tsis yog. Xeeb, kuv xav hais tias tej zaum tus tub koj lub siab thiab los tus lub siab ib yam koj thiab os. Tiam sis yog tias kuv yuav koj ntshe Ntxuam yuav quaj quaj ib yam koj thiab. Yog tias kuv yuav Ntxuam lawm koj yuav quaj ib yam. Pov, koj yuav yuav Ntxuam na, cas koj tsis qhia kuv thaum ntxov, kuv tsis txhob txhawj koj, kuv tsis mob siab. Kuv tsis paub txog hais tias ntshe yuav zoo li no, txog tias lub sij hawm zoo li no, tsis deev koj los yog twb tsis deev Ntxuam lawm. Tiam sis kuv tias kuv tsis paub thiaj mam li ua tau li no. Kuv vam thiab cia siab tias tiam neej no koj pab zam lub txim rau kuv tiam neej no, lwm tiam koj tsis zam txim los kuv mam li ua neeg thoj ua nyuj hais rau koj. Tiam neej no kuv thov koj thiab koj pab zam lub txim rau kuv na. Pov, kuv yeej zam txim rau koj, tiam sis mas kuv tu tu siab hais tias vim li cas tus kuv hlub los luag tseem ua luag tug, tus kuv tsis hlub tseem yuav nyiam yus. Koj paub tias kuv thaum kuv hlub koj heev, kuv nco koj ib qho chaw mus ua si, coj tsev ua si, ib ntsiab tso tsis ntawd koj tsis paub tias kuv lub siab kuv lub tsis daim los xwb, kuv lub siab nyob nrog nraim koj xwb los? Kuv los kuj ib yam nkaus thiab los mas. Es koj xav tias xov tooj tuaj koj, koj tag ntsis kuv nyiam noj qab haus huv, kuv nyiam pw dawb haus do los no los kuv siab mas muaj npaum li cas kev nyuaj siab kuv qhia tsis tau leej twg. Kuv tsis quaj los lub kua muag luag zuj zus, kuv quaj los zoo ntam ntua ib tug txiv neej tsis muaj siab tsis muaj ntsws nyiam quaj zuj zus txog qhov chaw, kuv tswj kuv tus kheej kom ruaj ruaj xwb os. Tsis paub tias kuv twb yuav tuag no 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 los. Koj tsis paub hais tias thaum ntawd na, kuv nco koj heev, kuv xav tias kuv nco nco koj, kuv muab kuv tub rog ntshai li ntawd kuv li kom wb mus txuas es los koj tsis kam los mas. Tsis yog tsis kam los mas, kam kawg tiam sis lub caij nyoog li thiab kuv ntsib koj koj tsis los ntsib kuv, lub caij nyoog kuv ntsib tau koj, ntsib tau koj ces lub caij nyoog li tuaj txog mov twb tsis khoom noj. Cia lus zog ces muaj txoj hmoo los wb mam li sib tsuj dua. Pov, yog tias cov kuv tsis paub mas yuav tag nyiaj los yuav tag nyiaj tiam sis kuv hais ib lus rau koj na. Yog hais tias koj muaj poj niam lawm los kuv yeej zam txim rau koj, kuv xav hais tias koj tseem tshuav ib nplooj siab nco kuv los koj tseem tsis tshuav thiab. Tshuav kawg los mas, tus neeg no yus hlub yus tshua tshaj plaws yus tsis tau yuav. Ntawm koj thiab ntawm Ntxuam kuv yeej tshuav ib yam nkaus tiam sis kuv tsis paub txog tias tus nyob ze kuv nws tseem yuav los tos kuv. Kuv xav tias yuav tus poj niam ib deb kom mus plab ntug dab tsi los kom nws khiav tsis tau mus niam tais, mus qhov loj loj nws mam li mus hais, tsis muaj loj ces nws kuj nyoog yus los yog yus kuj noog nws kuj tau no tab sis tsis zoo yam nws siab xav txog lub hnub niam no. Kuv tsis mus yuav lawv los lawv yuav tuaj tus yus los yuav ua rau lub zej zog hais yuav poob ntsej poob muag. Yog koj kuv yeej tshua koj mus tas ib txhis ib txhis, txoj kev hlub koj zoo li tas ntua txoj kev npau suav xwb, kuv yog ib nyuag npau dhau mus xwb, kuv muab koj tshua mus tas ib sim neej tus. Koj nco ntsoov tias tsis tau koj los kuv tseem hlub koj ib yam qub no na. Ua ib daim dej ua si, koj muab rau kuv saib thiab, txawm tias tsis ua si los koj muab koj cov tuaj es koj dag koj tus poj niam, koj tus koj ua koob tsim ne. Qhov no koj cov ev ib daim thiab, koj yuav dab tsi tuaj rau kuv es kuv vam thiab cia tias koj nrog kuv mus ib sim neej es kuv mus yuav txiv tseem muaj tub muaj nyiag tas los kuv yuav nrog koj los. Nco ntsoov na. Tej zaum xav tau hnub tas nyiaj lawm thiab. Kuv hais no koj no nyob li ua zoo saib koj tus kheej thiab, kuv paub tias koj thiab kuv lub siab npaum ib yam. Tiam sis thaum tias muaj txoj kev yeeb tshuaj cov laus tsev hlo na, es koj tswj koj tus kheej kom ruaj, kuv los lub siab kawg. Koj hais ntawd ces yog tiag tsis. Koj thiaj khiav kuv mus lawm ntsiag to. Tsim hnov koj xov xa rov los, yog tias koj tau hnov, thov koj ho nco tus tseem nyob tod.